Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газета» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за 1931 лагьай йисалай инихъ акъатзавай, алай йисуз вичин 90 йисан юбилей къейд ийидай «Куьредин хабарар» газетдиз акъатнавай материалрилай башламишда. Социальный, экономикадин, культурадин ва маса рекьерай виликди физвай Сулейман-Стальский райондин гьар са югъ, гьар са гьафте мярекатрив, лишанлу вакъиайрив ацӀанва. ИкӀ, мартдин вацран эхиримжи йикъара Россиядин культурадин работникрин югъ къейд авунай. Идахъ галаз алакъалу яз районда шадвилин гурлу мярекат кьиле тухванай. И мярекатдикай кхьенвай са шумуд шикилни галай ва сад лагьай чин тамамвилелди кьунвай гегьенш макъаладилай газетдин нумрани башламиш жезва. Газетда райондин культурадин хиле яргъал йисара бегьерлудаказ кӀвалах авунай са шумуд касдиз «Мергьеметлувилин умуд» фондунин патай пулдин премияр ва сертификатар гайидакайни хабар гузва. Вичихъ еке метлеб авай Дагъустандин автономиядин 100 йис тамам хьайи алай йисуз Сулейман-Стальский райондай акъатай зурба дережадин гьакимрин, алимрин, писателрин, шаиррин, искусстводин устадрин юбилейралдини и йис девлетлу я. Абурукай сад хьайи Риза Шихсаидован алай йисан 2 лагьай апрелдиз 130 йис тамам хьана. Газетда ганвай гегьенш макъалада кхьизвайвал, инкъилабдилай вилик йисара лезгийрикай сад лагьайди яз медицинадин чирвилер къачур Риза Шихсаидова Куьре округдин здравоохраненидин заведующийвиле, Дагъустандин здравоохраненидин халкьдин комиссарвиле кӀвалахна. Ватандиз, хайи халкьдиз вичин савадлу вири уьмуьр, къуватар серф авур Риза Шихсаидов 40 йисан яшда аваз, 1930 лагьай йисан 18 лагьай январдиз рагьметдиз фена. Чил, цав варагъ хьиз, Риза Шихсаидов хьтин инсанарни мидаим я, кхьизва макъалада. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибован председателвилик кваз райадминистрацияда ва райондин образованидин управлениеда кьиле тухвай ва важиблу месэлайриз килигай совещанийрикай, гьакӀни райондин культурадин дворецда сентябрдин вацра кьиле фидай сечкийриз гьазурвилер акунин серенжемрин сергьятра аваз, общественный гуьзчивалдайбурухъ галаз тухвай чирвилер гунин семинардикай кхьенвай макъалайрини газетдин кьвед лагьай чин тамамвилелди кьунва. Россиядин Президентди акъудай указдин бинедаллаз чи уьлкведа Россиядин яракьлу къуватрин жергейриз жегьилар ракъурун патал 1 лагьай апрелдилай гатфарин призыв башламиш хьанва. И жигьетдай Сулейман-Стальский ва Кьурагь районрин сад авунвай военный комиссариатдини тайин кӀвалах тухузва. Идакайни газетда ганвай макъалада суьгьбетзава. Малум тирвал, хъуьруьни инсандин сагъламвал мягькемарзава, уьмуьр яргъи ийизва. Гьавиляй гьар 1 лагьай апрелдиз дуьньядин гзаф уьлквейра, гьабурукай яз Россиядин Федерациядани хъуьруьнрин югъ къейд ийизва. Хъуьруьнрин йикъахъ галаз алакъалу яз «Куьредин хабарар» газетдин чун рахазвай нумрада «Гьахъвердидин суд» кьил алаз юмордин гьикая ганва. Кьадардал гьалтайла са акьван чӀехиди туштӀани, гьикая хъвер-айгьам квайди, мана-метлеб авайди хьанвайдини къейд ийиз кӀанзава. Мартдин вацра Бахрейнда пешекар спортсменрин арада женгерин бясирай кьиле фейи турнирда Сулейман-Стальский райондай тир машгьур спортсмен, чӀехи гзаф турниррин гъалибчи Икрам Алискерова гъалибвал къачурдакай массовый информациядин такьатра хабар ганай. Неинки чи райондин, гьакӀни дагъларин уьлкведин дамах тир Икрам Алискеровакай, адан гъалибвилерикай ва ам райондин агьалийри Куьредин чилел хушвилелди кьабулуникай «Куьредин хабарар» газетда гегьенш макъала ганва. Сулейман-Стальский райондин депутатрин собраниедин ва хуьрерин поселенийрин собранийрин решенийриз, гьакӀни райондин администрацияда «Спортдин хабарар», «ЦӀийи ктабар» рубрикайрик кваз ганвай материалризни «Куьредин хабарар» газетда еке чка ганва. Лагьана кӀанда, чун винидихъ рахай месэлайрикай, гьакӀни райадминистрацияда кьиле фейи совещанийрикай, школайра, аялрин бахчайра, культурадин маканра тухвай мярекатрикай, хуьруьн майишатдин карханайра, лежбервилин майишатра тухузвай гатфарин чуьлдин кӀвалахрикай райондин сайтдани гегьенш материалар ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 13 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда хабар гузвайвал, Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Сергей Меликован регьбервилик кваз наркотикриз акси комиссиядин нубатдин заседание кьиле фена. Анал наркотикрин ва психотропный шейэр тухтурри тайинар тавуна ишлемишзавайбурал гуьзчивалдай государстводинбур тушир организацийрин кӀвалахдал тухузвай гуьзчивилин менфятлувал хкажуниз талукь месэладиз килигна. Заседанидал гьакӀни комиссияди Дагъустан Республикада 2021-2025 лагьай йисара наркоманиядин вилик пад кьунин госпрограммани теклифна. Газетдай малум жезвайвал, Сергей Меликова исполнительный властдин органрин кадририз талукь са жерге къарарар кьабулнава, абурун бинедаллаз са шумуд кас тамамарзавай везифайрикай азаднава, жавабдар къуллугърал цӀийи ксар тайинарнава. Республикадин гьукуматда хьанвай дегишвилер газетда ганва. Газетда хабар гузвайвал, Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Сергей Меликова алай йисан 24 лагьай мартдиз акъудай указдин бинедаллаз лезгийрин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай театрдин артист Агъахан Агъахановаз Дагъустан Республикадин халкьдин артист лагьай тӀвар ганва. Идахъ галаз алакъалу яз газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, Агъахана лезги театрдин сегьнеда кӀвалахиз 48 йис я, и кар ада давамни ийизва. Лезги театрдин артист Агъахан Агъаханова художественный кинойрани са шумуд къамат арадал гъана. Къейд авун лазим я хьи, Дагъустан Республикадин халкьдин артист Сулейман-Стальский райондин Кьянрин хуьряй я. Чна Агъахан Агъахановаз лайихлу тӀвар мубаракзава. Чна винидихъ лагьайвал, гъиле авай 2021 лагьай йисуз Дагъустандин автономиядин 100 йис тамам хьана. Идахъ галаз алакъалу яз багъри газетда республикадин тарихдикай, кьилдин районрикайни карханайрикай, республикадай акъатай машгьур ксарикай макъалаяр, рикӀел хкунар гузва. Чун рахазвай нумрада публицист Ханжан Къурбанован гегьенш макъала ганва, ана Нажмудин Самурскийдикай ихтилат физва лагьана кӀанда. Макъала итижлу делилралди ва мисалралди девлетлу я. Кьилди къачуртӀа, макъалада Нажмудин Самурский Сталинахъ, Кировахъ, Калининахъ галаз гуьруьшмиш хьуникай, ада Дагъустанда тухвай инкъилабдин кӀвалахдикай, Дагъустандин автономия арадал гъуникай гегьеншдиз суьгьбетзава. Вичин девирда Максим Горькийди лагьанай: Заз вири уьмуьрда кӀвалахиз кӀандай ва чпелай кӀвалах алакьдай инсанар халис игитар яз аквазва. И келимаяр «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада социализмдин зегьметдин игит Насруллагь Ферзилаевакай кхьенвай макъаладин эпиграф яз гъанва. Макъаладай малум жезвайвал, намуслу зегьметди хкажай макьави Ферзилаеван 95 йис тамам хьана. Яргъал йисара производствода намуслудаказ кӀвалах авур Насруллагь Ферзилаевахъ Ленинан кьве орден ва къизилдин гъедни авай. 2005 лагьай йисуз рагьметдиз фейи игитдин тӀвар багърийри, хуьруьнвийри, несилри рикӀера хуьзва. Чи халкьди алай йисуз неинки Дагъустандин автономиядин 100 йис тамам хьун, гьакӀни Надир шагьдин геллегьар кукӀварайдалай инихъ 270 йис тамам хьунни къейд авуна. Газет кӀелайла малум жезвайвал, лишанлу и вакъиадихъ галаз алакъалу яз Дагъустан Республикадин лайихлу юрист, бажарагълу публицист Багъир Ражабова «Намусдин сир» тӀвар алаз роман кхьенва ва ам кьилдин ктаб яз акъуднава. И ктабдикай журналист Шихмурад Шихмурадова кхьенвай рецензиядай малум жезвайвал, романда авторди Табасарандин, гьакӀ дагъларин уьлкведин вири халкьарин тарихда гзаф агъурди хьайи Надир шагьдин чапхунчивилин гьужумрин вакъиаяр, инсанрин кьисметар, игитвилер, гьунарлувилер художественный рангаралди гужлудаказ къалурнава. Кьилинди романдик дерин идея ква: садвал, тупламишвал чи халкьариз гьамиша герек я. Ихьтин халкь са чӀавузни магълуб жедач. Азербайжандин КцӀар райондай тир шаир Гьасан Хасиеван тӀвар Дагъустанда хъсандиз таниш я. «Лезги газетда» ганвай макъалада кхьизвайвал, Гьасан Хасиеван яратмишунра Дагъустандинни Азербайжандин темади, къунши республикайрин арада авай дуствили ва стхавили алакъайри, Дагъустандин гуьзел тӀебиатди еке чка кьазва. Дагъустандиз, кьилди Лезгистандиз Хасиеван яратмишунра авай кӀанивал кьетӀенди я, кхьизва макъалада. Мадни макъалада алава хъийизвайвал, 50 йисалай виниз гъиле къелем кьуна баркаллу рехъ физвай шаир, публицист Гьасан Хасиев, 12 ктабдин автор, Азербайжандин писателрин ва журналистрин союзрин член, республикадин культурадин лайихлу работник ва литературадин рекьяй премийрин лауреатни я. Кьисметди жуьреба-жуьре шегьерриз, уьлквейриз акъуднавай лезгийрин кьадар тӀимил туш. Яргъарани абуру чеб лайихлу, савадлу ва вири рекьерай кар алакьдай пешекарар тирди субутзава. Чпин арада дуствилин алакъаяр хуьналди халкьдин векилри чеб авай чкайра милли диаспораяр, кьилдин тешкилатар арадал гъизва. Кьилинди чеб лезгияр тирди вирибуруз краралди чирзава, халкьдин тӀвар хкажзава. Украинадани фадлай яшамиш жезвай лезгияр тӀимил авач. Абурукай сад тир Харьков шегьерда яшамиш жезвай кьегьал лезги хва Саидхан Рагьимовакай «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада ганвай макъалада суьгьбетзава. Ана кхьизвайвал, алай вахтунда Саидхана электромашина заводда производстводин рекьяй директор яз кӀвалахзава. Гьа са вахтунда Саидхан Рагьимов Харьков шегьерда кардик квай лезгийрин «Самур» тешкилатдин членни я. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада 7 лагьай апрелдиз Махачкъалада Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай библиотекада лезгийрин машгьур шаир, филологиядин илимрин доктор, Россиядин писателрин союздин член Фейзудин Нагъиеван 70 йис тамам хьуниз талукьарнавай мярекат кьиле физвайдакайни хабар гузва. Метлеблу материалар «Лезги газетда» мадни ава. Ихьтинбурукай яз завай газетдин отделдин редактор Рагнета Рамалдановади хуьруьн майишатдин илимрин кандидат Мегьамед-Закир Къадималиевакай, мухбир Абад Азадова лезги манидаррикайни композиторрикай, журналист Куругъли Ферзалиева дарманрин набататрикай, газетдин экономикадин отделдин редактор Жасмина Саидовади зегьметдин базарда гьатзавай дегишвилерикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Шагьэмир Алимован, Шагьбала Шагьбалаеван, Рамазан Дадашеван, Роза Мингьажидиновадин, Юзбег Юзбегован литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьруьш адардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра гзаф ава. Са шакни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин итижар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.